Duarbagori constituency kaparlo number 2 Dolamara along rong rup arlo sai chotiki arat atum lang long nangji pura irrigation asaikam pen ketengpon Dongjemlangso irrigation scheme ningkan 5 plengdet aphi ta patangpon thekthelang. Irrigation asaikam pen prekjam ahavar sai katiki alongle along an lang kapaleji aphan langroi keteng asai lengponpon. Lason thakthaksi number 2 Dolamara arlo Dongjemlangso alangroi along setame rat atum sai katikiji aphan joike pen lang donangji pura irrigation asaikam pen kedamtang 2017 aningkan langroi keteng asai dengponlo. Bangso asai kedeng lake non kekhibom MAC Richard Tokbi amethang asong along klemsip abangphusi bangso Dongjemlangso irrigation scheme pen kuti 1 ra lakh 63 atangka pensi asai klemponlo. Bonta bangso a-scheme kapatangtedet aphuthak abangke MAC Richard Tokbi ahin pen kopi aning kangsamse kedokoklo, neliphan payment nangkhangchek pusi contractor Hun Phangcho ningjepon. Nelitum aphan nonpu tame nelitum aphan nangpipe. Asema labangso payment abangke nelitum aphan hala in charge ahin pen pusitame irrigation a-EM ahin pen pusitame nelitum aphan alam voi mate alamthe nelitum kelongpon ateng abangke la nelitum local kum MAC Richard Tokbi ahin pensi neliphan abangke kopi aning nangkangsamse pen lone, ba kopi athe pen lone neli chinine, neli kam klemvek akam aphuthak setame neliphan so payment abang neliphan nangponchek. Bangso scheme pen kadokave kuti 1 ra lakh 63 atangka pensi laso scheme klemponlo. Lapen keklempon abangke kadokave headworks asai amo anke patangpon thailo. Bonta phan 50 an a-payment nangkipipedet ajoksi neli setame patangpon thekthedetlo puta ningjeponthu. Akam ke total amount abangke mane headwork pen chenglok la canal kadokave pen chenglok ke 1 crore 63 lakhs ana tangka amount do. Lasi labangso angbong pen 93 lakhs ke la non neli arjaplo la headwork lahelo. Lasi first abangke neli lamthe chethanpo neli, athema neli laso headwork ke neli men pensi allot. Lasi laso aphuthak si neli chethan aphrangpo, lasi ladak abangke neli la non ko-ansi kam klem klemkle abangke neli nangtum aphan chethan thedet sitame chokji ma pusi mathalo. Lasi non nangtum thek kanglonglo. Isi aside na abangke lake Stonson Rongpi amen pensi nelitum keklem. Stonson Rongpi amen pensi klemlo, lapen hapu isi aside abangke lake Medar Hanse. Mane labangso irrigation akam keklem along abang amen do. Amen do. La guide ban abangke Stonson Rongpi lo, isi aside abangke la Medar Hanse lo. Medar Hanse keklem ahut sitame nelitum pudunlo ladak. SO Sanjeev Ingti aphan sitame pudunlo. Sitame koson ne labangke neli ta chininedetlo. Sitame labangso ahut sitame nelitum akam ning kangsamse pen jodi nelitum thanlo. Je ladak abangke langroi masi, langroi along pen kephu ranghan masi dak mane kebu abangke lake mane sangse pu. Hoi non ta sangsedetlo, lasi alang abangke ahi kaprek. La konat ma canal kedam nangji ma damde si aroi kaprek damjuilo alang abangke. Bangso asai keklem along VDC member John Kathar, Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang, Deithor Municipal Board Ward Commissioner Stonson Rongpi lapen Mindar Hanse atum ta amen klangdun. Bangso ahut haladak kedo arat atum pen kethanpon ateng ke bangso alangteng kopi athe pen tong kapatangtedet lone. Seta ketangpontang do-an ta sangti pen cement kevit anchot amat non abangke inghang-et pusi pherangke athengno ningjepon. Holo patangtedet ke kopine alam do ma? Dak thang alam ta nelitum arjudun longle, athema ephong kechethan ke bill damdedet pusi la contract atum kechethan anvet karjudunlo. Oh, ma la contractor kan? Hun Phangcho. Oh, la kadokave ta he? Hun Phangcho si la contract kelong. Oh, ante la ibeng an ke son dong along plaster ba ita pen selamledet kuchong la. Ita ta ave, thang na ave, lak sirmet pen bali ave, asap to hani ke chor vok vok, non ta lak keklemtang an ta chinghang ik alo sa. Oh. Ahok pen. Oh. Nangli ta theklonglo. Oh, oh. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.